Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taram nokchari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anuba Manipuri wari masa amakhaktang puduna lakchari wari masa sigi maming Haijrang wari masa se ngaihaktang taminarasi punsi lanpham asida polum puriba nagalda sajai thariba gari sangum Punsigi polum amumam kokthong naraduna yahau nganba sendrangum laikol asida saktari basingi marakta yai masu amani cheng masang hunjanaba hingnanabagi damak punsi kharagi thawai kharagi ayuk phanangali khanna tholakpani yaima adubu kaithel yorakpadadi migi mi makta khalli yaima mi singse ahinga amata tumdraba jala yaima yangbi phawda salusi Lalonbi tharona mabu ngaiduna lairamli mani to mi hoi ging kholdu khangi dana makhoi digi pot khara laurusi kobi hangam hawai senghai mana masingi bora singa do lauthok luraga gari mathakta fawwa thangat pirami adudagi mathang amuk potpham phambi saubi gi memchagi tombi gi pochai sing godaung dagi potpham phawwa thangdok thangjin taurui masini mahaki nungti gi thabak Ngayhak sarak siba talagta sa ama talama saraga humang handokpani. Tombasu yai magi managta rikshodo thauzilaktuna khamlari. Masinda porok soladuna saubana pi kamladuna ibo saubana rikshodo illaga sorokwang malalaklibado makhoi ani munna yengli. Onthokna taungam kreda masigi lalonbi se. Aikoi sibu magi aunaidu mangai kreni. Mana masingi bora tara mari tara manga magpu suramgani bas mathak phawbani thangat piriba lupa yankhai ta su harau harau piramudana khoidau se amna saugalida khangni dana hayengdi ma kharadi lahoraba natrane ibo chauba kunthra budi namdana lahore ibo chaubadi sauba handri nong phungan badagi achop arem khangda awa ana thida Aru anan ikai ki khangdaba makhai yum puba ngamnarabagi damak riksho thauribani haibase makhoi khangdra male haida haijiloraga hayeng pige achoiba yawi ga yaudega olai palai hek tauradana kanadano aduk sauribado taiso itap tap na to mana hanglai makha amuk tarai khuran basunatana thabak subabu karigi kairugadage memi haibi khayat sang sagol dunene Ibo sauba kalak pena khumla hayeng khaidi magi pot ka suk thang hek thang loi saurunuda inau sidi maduda mangja gadori base nang tani mahakidi kanano ma hek ne khini kanade yana ba hek loi no yaima ibo sauba bu themjin bira farese masidi nong gi daw hai baduni kari su khaluranu inau sidi beri mekhet puthok tuna makhoi ani thakminai awa ana pumba kauthokuna ngaihak pothanai masinda chupliba beriado amuktang kanna singsiluraga maiku sangna kamthokladuna ibo sauba tapna hairei khangdreda tayaima aikoibu karamba kandano nungaibaga haibado phanglakadaba suriba makhai nomliba makhai sara fawbadi hendri masimangai natrado karigumba aina hek tukhibada karino aigi imungna oheugadawba fiba masibo yaima Ibo saubagi matawodo nungsiba phawrai ibo sauba nangsu henjina khanjin man kreda mibo somwaduna leiba yabro yengu mausagi khongchat thasi amuk oiba adudagi amuk purnima nongmadi inaugi punsi su soidana purnima oirakhigani onabata lepkanune warunada taiso nangbu khangdro ngarang riso thauba tombado ngasi su adum thauduna lai kari haige Hagi amukta thorai tombana ina khunbagi dalana mathon asum wangkhat kheba lairabagi khangpokna asum kintharaktuna tu kheba lairaba tombagi di riksho sina punsini pumnamakni kari haige tayaima makhoi masel nokminai nungsasu asum haigalai misu hene tinkhalai hene sinsilai yaklaba oktoriksho gi makhol gari asauba masa singi horn amadi miyamgi minilna nilkhongba sarangnabadi asum hengalai yaima horel nungthildi nakhoi pot thaba yawgadabani ko dukandar sawbana hairei ngasidi ma lakani
Aduga moirang themgi dukan da seng bora kharadang hana amukta thilora raw. Hoi laksarge ta sawa makoi atai da onsin duna inausa ai amukta chalukige hairam laga sawbagi dukan tamna rickshaw thauki. Tamo warabasu wana manglembagi paisa duda singdokhrasiba numidang thambal na mapuroibada haijai ngasai su nungthil talakta yu pingba makhai ngauraga laklami magi matawodo ai yamna hinade tamo su leitaba talak matamda tani mahang hek hek lakliba miyeng na yeng mai sum sumde ai yamna hinade ko sajaina set kalakpagum yaima mamit mana khangsing singla i ngaihak tumin leiruraga tapna khumla i kaithelgi marupto mathang thadadi soidana phangani madu hek phangbaga singdokraga loire karisu khalunuda mana pangtau hek tauba yabra mahaksu manglemba karamba midano haiba masak munna khangi nupi angang da mamit khara soibani ngawbani mamang chahidani awang leikaigi amujawgi nupi thabaga leiminarambagi phanakhibado adubu karamna yanakhibano haiba khangde tumil leinakhi wathop phawbadi oikhide thabado masakti fajabani amujaw maraiba phaba haigadara masana sunomba kanbaga kharaga haija singjabaga dukan phamjadana paisa yamna paijaramlabani adubu kari laibu ongnarurabano waikhongda nupi atombi ama lauraga laiki nupi anganga hanna yengakhide thabado maraiba kaya phaba nupi di natte madunara mahakna leikha ta khibado tayaima kayam koire halakpa to mana kaurpaduda yaima mangphaunara i ngaihak oire ibo chawbo hoidi u khara thinba satki haibong khongda to mana khumla i itai ma mani sangna ta yaima bu hanglambani kaithel marupto yaima na phanggadabani madugini mani sangna mabu thiramliba mahak khangi sakti kamdau bata yaima saru rasirao aigi puksina isau langkhibasina nokmi to mana khumla i hotel da sak charuraga kaithel manunggi astar sanba leimai aduda phi amomom tharaga hiptuna ngaihak pothanari ayukki kaithel nina zwar karam laga hanthakibagum haujikti kaithel sumi itak takle lambigi mataida mana masing yolibi haira yolibi bora kanghau yolibi phiron yolibi makoi khara khaktamak mangai haure mamit oisinduna asum khalli yaima ta sawbugi pothabado yawramlaga itai ma mani sangdagi marupki paisa do lauraga ngasidi yumda khara ngana changkhrage manglembagi paisa do singdoklage phau khara suwa lage ari amaduna mama masagi sana masa amamam taga sabiba konari gadara mangak mana ikok kokna leibado yengba yamna nungaite mata maduda magi nupi thambalna harau jagadabado mamita urai tayaimo naha amana taping kaurai yumda amukta salusi ine me amana tayaima bu kauruso haina laglibani yumda itaimado pawado tabada yaima asawbana masado thak nigla i mamit aniado mai sakliba maibulgum langla i mayum hek yaurakpada leiramliba phibamado ubada yaimagi thamoi maset kaya thokna kaikhre thambalgi pirangna luplabi maithong isai rabi samlang sing angaubi gum mahak pu ubada nongsagi saraktagi nanthok haurabi saji gum labi thambal kapna paudam zara i tamo ailande saduna aibu khudum channana bo hona khibani maira paibi gilu singbi me mana suhaira i yaima thambal na lawbodo tanar kodagi laikai mayam chensinar kodagi sado chen khibani mahana kadai de lot kani sagai sawbani paisa paibani haiduna nupi angang bu sana pot kum khanba sama bu maralgi matik chaba sairak phangangani yaima maya krak sikna khangi khudum chejet tasili mahak manglemba bu miyam maraktuda laiduna thirai mamayado amuktang di yengningla i mamit pena mahaki mamit ani aduna manglemba bu uramlaba manglemba khodak ut oina tumgani manglemba maralgi matik chaba sairak phangkhre kaisum sangda phadok takre masagi maral yazaduna masana thanada changjakhibani sadi umangda natraga sarangda thamba tabani asumbara aranbara haibadi khangde minadi kari no ngangnakhi
manunggi misingna mahakpu ahakpa sairak pigani haina koithi thirakpadagi masa kanjananaba thanada changjakhibani haina tha khara haukhre mabuk taplaba irengum ingna nena tana leitana leijaramlaba thambalgi punsi paudo hektabadagi masado leitaraktri ipada pakhatli isingda chingnei masak udaba akiba amana masa pumba langoi sansilakpagum tawrai lai kutsangbi sanglaba makuttuna masa pumba macet segai khigadawbagum haurai ipa pakhatna taha mapuroiba halakpada tamjai tamo manglembado jeldagi thadokre haye ngasai ine me mana tamlambani paisana ngamdabase karimata laitra maleko yaima karisu khumlakte mahak tumina laikhi thambal mamang chingda singsali singbun odo kokthong phare koksettuna humang teithokna koyeng la i lakmina khiba sing aduna kadai chanakrabano khangde amata su ude ensang kharadang thiki sira yenglingai khangaudana kaijau amasong thorai lawailu ton chali thambal maikai salai khangdana pangchen da chela i chenjai haibadu mangai mangamdi isan sande kaijau aduna somasum tansila i kaijau kairela dugi mamangda mahak kayam sangna senba ngamgani tunghanna yeng duna senbada khudi thi duna tusilami thambal kaijau kairena duna chongsillaga mabu sarak tamki khobum thanna pena thakhi iriksing masa pumba macet segai duna sarami mamaidadi kaijau kairela do tapna mi onthora manglemba oirai thambal kaidore nangbo thambal kapna mangkhiba mangado marik sumna tamlai akibana mathanungda sangjafam thiraklibado nungsina naukon biraduna yaimana tapna hairai thambal kaplanu mangi wabu karigi kiribano kiganu ai leiribasidi nangi damak ai leiribasidi seto o kapkanoba numidang ama yaimana hai thambal se haijang se lausilu mase nangini ingak ngakna yengla i thambal ngakpana mamit ani dusu henna langlak i makhatara i yaimana mase thangje taret changna saraba mathau kallaba haijrangni aina lairaba oirubana nangbu namigumna senaba ngamde mase aigi asonbani ai khangi nangi nathongna naringjel ai nangbu thajai adubu nahak nupini nupibu pangal sonbini nupidi nupagi minaini sanapotni khanjaba sa olaba nupa kaya ama khunai sida leiri cheksillu se mase paisilu karigumba kanda haijang asigi sanapam leirakpasu yai matamaduda mafam chana sijinau nang su khangidana haijrangi sijinafam haijrang se yensang semnaraba khakta natte haiba thambal haijrang aduda munna sangtrik yengla i henna khutpai setna chejet paisila i wari masasigi aiba mayengbam premchandra pumnamakpu amuhana thagatsari